So hello po, para sa video guide na ini, ipapahiling ta kung ano ang gigibuhon nindo kapag halimbawa nag-click ka mo key cell and then tighagadan ka mo key password. Okay? Matry kita key example file. Halimbawa ang pangalan ng school nindo ay Bravo Elementary School. So, i-click muna po nindo ang file for Bravo Elementary School, ang TFCA. And then, halimbawa, nakapag-encode na kamo digdi. Ang mga green digdi, click ko, ay mga cells na kaipuhan nindo ki impormasyon. Kaipuhan nindong baguhon. Okay? Depende sa kung ano ang school nindo, kung saan ka mo, kung ano pa man. So, halimbawa, iyaon ka na sa sheet kan kinder, malag ka na kan section sheet. Tapos, pag abot mo digdi, clinic mo sa C12, pero iguang siring kaning error. Okay. Ano po ang ibig sabihin kayan? So, ang ibig sabihin po kayan, pag nag-click ka dyan, yaong ka sa cell sa A12, ang cell na ini, ibig sabihin po kayan ay daiman siya intended para i-edit. So that is why, daiman po kinakaipuhan itong lagay niya key impormasyon. Okay? In other words, kapag igwapong siring kaining error message, ibig sabihin po, yaong kamo sa wrong cell. Okay? So, ang tama pong cell digdi para sa section ay yaong digdi. Okay? So, saka kamo mag-i-enter kan kuan. Pangaran kan section. Halimbawa, circle. So, ayan, na-edit siya. So, kapag yaong ka sa tamang cell, warang error. So, halimbawa, ini naman ngaya. Okay, so day naman po nindo yung kinakaipo ang i-edit. Kasi, kusa na po yan maaraman niyang yaong ka sa kinder. Same thing with Bravo Elementary School. Okay? Kung ano ang tinype nun digdi, magakusa na po yan bato pasiring sa kada sheet. Okay? Ayan. So, once again, kapag yaong ka sa salang cell at pinag-click mo yon and daiman yung intended para i-edit, magkakaigwa ka kisiring kaining error. Okay? Ano pang example ki cell na daiman kaipuan ki na i-edit nindo. So, mga numbers digdi. Okay? Di man nindo kaipuan maglagi numbers. Kaya pag nag-click po ka mo dyan, may error message na siring kan or prompt na siring kayan. So, ibig sabihin, yaong ka mo sa cell na daiman kaipuhang i-edit. Okay po? So, digdi ka mo mag-edit o mag-alagi pangaran. Halimbawa, baka Karen. So, B. O, yan lang po. Tapos pag-enter nito, igwa ng wala man baga pong error. Malag ka mo. December, halimbawa, 24, 2016. Ayan, ang timbang niya, halimbawa, 15.5. Ang height is 1.25 meters. Siya ay babae. So, malag ka mo. Capital letter F. So, gabos na mga editable na mga cells. Okay? Day man kaipuhang key password. So, wala man po siyang error. Pero pag napadumang ka mo sa day man kaipuhang i-edit, magkakaigwa kisiring kayo na error. Okay po? So, yan ang mga saro sa mga dapat puntong tandaan. So, day po ka mo message sa inyong district nurse na nurse paga daw nga tabi password. So, day mo po kita ng tatao kay password. Okay? So, ang explanation po ulit ay pag tighagadan kong password, yaong ka mo sa wrong cell. So, yung man sa na po tabi, salamat po sa pagdangog nito.